Ate na mo, dali. Mama, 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 Coke, Coke, hindi mo siya Coke yan. Bala! Mama, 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 water. Ano yan, balls? Ah, sabihin mo na si Daddy. Miss you, Daddy. Miss you, Daddy. Ay ba? Hindi pwede. Ay ba? Halika dito, isa. Ah, sige, iwan ko na yan. Ito mga ilaman. Ano yan? Mga oras ba ipasok mga ate? Eh, ngayon dapat, maya-maya na. Wala na may boss ko eh. Di mo ba miss si Daddy? Ate naman na ulit. Hindi mo daw si Daddy? Kasi Daddy, di mo ba namimiss? Yes. Hindi mo namimiss? Ay ba, tinama ah. Ay ba? Ay. Tinama dali oh. Mama, Oh. Balloons. ay may balloons. Bola. Bola. Ball. Balloon. Mama, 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 mama.